Haimena je tingchu ma i, zai haimena je Zeme ma nsa ge kelum. Namai kepeikeu zie 22 tingkum 2023. Hemamai tingchua kedeirei nsa Zeme kuâ gene, i ne haimena hangge paulia gai de ra de lei. Manipur gu Chief Minister N Biren Singh ne ’nzenai kepeikeu zie 21 tingkum 2023 ’ntak mai ge Manipur ge hezat kena kakge kakleube patbe lam ge pe gu government ne reichi ze ning tinggeu chi lak ti de lei, zai pe gu government kau di de lei be peu gai de lei ze sa lei. Zai Manipur gu Chief Minister N Biren Singh ne lei ze sa ze state ge pie ze ning tinggeume security force sipaime ne lei ze, zai pie ze ning tinggeu ze mâ kakemenme intelligenceme ne lei ze pie ze ning tinggeu wang kam lak ti ze kau dibe ziegene state ge hezat kena kakge kakleube patbe ze dipat ra hangge chang de lei ze kacheu de lei. Zai Manipur ge hezat kena Kukime nai ’ngkime kakge kakleube patbe ze local ne lei zai henu mak lui suibe gene lei ze mâ ’nsapaume suge Manipur gu Chief Minister ne pau gai de lei. Chipau ziegene state ge hezat kena kakge kakleube patbe lam ge penui ne pie ze ning tinggeu gu lei. Kagene sipaime benai pie ze ning tinggeume zai mâ kakemenme intelligenceme ning tinggeu wang kam lak ti ze kau dibe zene kedibe de lei ze Manipur gu Chief Minister ne sa lei. Zai Assam IGP administration ne press statement ge lia gai ze Assam Policeme media mâ ’nsapaume suge penui zu lia ze mâdam ra hangge Director General of Police, DGP ze neu lu mak na penui zu lia ze mâdam chi lak lei ze kacheu de lei, media mâ ’nsapaume suge. Zai IGP administration ne ai hingde issue tew lube ze advisory dage pei gai de lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene Assam Policeme leine mâ ’nting lau ze kacheu de lei, media mâ ’nsapaume suge Director General of Police, DGP Assam ze neu mak ze ningnui zu lia ze mâdam mau gai ra hangge zeu ze sa lei. Zai Indiaram Karnataka ge assembly election ge Congressme ne ngamwangbe lam ge Nagaland State BJP President and Tourism and Higher Education Minister Temjen Imna Along ne sa ze Congressme ne mâ du tew helei chi lak lei ze kacheu de lei. Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi tâtew lui ze, ziemmename Indiaram ge bamme leine ze, Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi hangge vote kai dai gu lei ze kacheu de lei. Congressme ne ’ndaikau ’ndaikau pe si hingde tewpat kai mei bam leu du mâ du tew helei chi lak lei ze sa lei. Zai Congressme ne kaningbe, zai chuna Karnataka State ge duiwang beibe ziegene tingkum kum 2024 kum ge duiwang dai gu lei kacheube za kesang ma lei ze Temjen Imna Along ne sa lei. Zai Manipur ge hezat kecham chamme ’ndai dai gene mei pe sie makbe gene lungwang ze state ge lung ze bamme ze lutu ra hangge ze ’ngkime puiname ne tattibe kam mai ge Thoubal District Headquarter ge desie ibe ’nzang peace rally bam de lei ze kacheu lei. Zai chige desie ibe ’nzang peace rally ge ze Coordinating Committee of Club and Meira Paibis of South Eastern Manipur benai Nongpok Lalup Meitrabakme ne bam de lei ze kacheu de lei. Zai chi rally bambe ge ze mina lak riame ne wang gai lei ze sa lei. Zai ai peace rally ze tingchu ’nchat 11 hi ge bam chu de lei ze kacheu lei. Zai Thoubal District ge ’ngkime puiname ne peace rally bam gaibe bam ramme ze Thoubal Hoka, zai National Highway 102, Thoubal DC Office Complex, zai Thoubal Atokpam ge bam gai de lei ze kacheu de lei. Zai chige peace rally bam ze protest tewbe ge protesterme ne samrau zun lube ai state ge hezat kecham chamme ’ndai dai gene wang ze pe sie makbe gene lung ze bamme ze lutu ra hangge samrau lube memorandum ze Indiaram gu Prime Minister, Home Minister, Manipur gu Governor, Chief Minister, zai Thoubal District gu Deputy Commissioner dage pei gai de lei ze sa lei. Zai Assam Hailakandi ge ’mpeumi mina hangkat petingkum kum 25 kau ne ’mpuimi napoine petingkum kum 13 kau ze ’nchi chine ngua kelak tew beibe ziegene Assam gu heturambe ki High Court gene pechu tingkum kum 25 bang ra hangge kebangki ge kam gai de lei ze kacheu de lei. Zai Child Marriage Act lam gene aipau petingkum kum 25 peu, petingkum kum 13 ’mpuimi napoine ze ngua kelak tewbe peu ze keraibe mai ge nîm de lei ze kacheu de lei. Kagene hezie teset chang dege pechu ’mpatpat de ra hangge bail pei gai bei ze ’mpat dai ni kau lei ze sa lei. Leusdu Assam High Court heturambe ki gene ai ’mpeumi petingkum kum 25 kau ’mpuimi napoine petingkum kum 13 kau ze ’nchi chine ngua kelak tewbe lam ge pangka siabe ramme seuwang de lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene Assam gu heturambe ki High Court gene ai ’mpeumi mina hangkat petingkum kum 25 kau ze kebang ge bang ra hangge tingkum kum 25 kamkeu gai de lei ze sa lei. Zai Nagaland Dimapur bebâm kechâm châmbe ge wang dai rabe kepeikeu hezie 22, 23, 25, 26 zai 27 mai dezaine kebabe kantaube current ngga gu lei ze kacheu de lei. 11 kV trunk line current ze peran tew nchi ra hangge teleu ta ze zai tâtew ta ze bambe ziegene, zai Nagaland Dimapur ge ai pebâm kechâm châmbe ge chipau mai dezaine kebabe current kantaube ngga rabe ze tingchua nchat medai gene tingchua nchat deset riâ ngga gu lei ze sa lei. Zai Nagaland Dimapur ge kebabe peibe 11 kV trunk line peran tew nchi ra hangge mâtâtew ta ze bambe ziegene Nagaland Dimapur pebâm kechâm châmbe ge kebabe kantaube current ngga ra hangge pebâm rang gaibe ramme ze Purana Bazar ge du ga gu lei ze kacheu de lei. Zaine Veterinary Feeders ge du ga gu, Burma Camp ge du ga gu, zai Welford, Naharbari, Darogajan, Padumpukhuri, Daroga Pathar, aipau bam ramme ge ze kebabe ngga gu lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene kebabe kantaume consumerme je zai ai kebabe nggabe bam ramme ge bam ramme ze kiam gai de lei ze kacheu de lei. Department lam gene kebabe ngga ze bam leu du haimena ningchi ra hangge zai cooperation tew gai ra hangge ze. Zai Indiaram Karnataka State ge henaikum Assembly election ge Congressme ne duiwang lube chai sui ze chuna Karnataka Congress sorkari ge pezat leine benai herasie kechâm châm pelane bam kam ra hangge tew gai lu de lei ze kacheu lei. Zai Karnataka State ge kepeikeu zie 20 tingkum 2023 kam mai ge sorkari karchibe tei ra hangge tew ntip kaibe tâtew gai de lei ze kacheu de lei. Zai chige cabinet minister hangge du mina hang deset ze teichu gai ntip kai de lei ze kacheu de lei. Zaine Karnataka State gu Chief Minister benai pe gu Deputy Chief Minister du tew ntip kai de lei ze sa lei. Zai Karnataka State gu sorkari karchibe lungge bezat kechâm châm zai mirasie kechâm châm sa mak ze kedeimena hangge desi ibe benai kedeimena je tei nto ra hanggene Congress sorkari karchibe teichu gaibe benai getobe benai ngau ibe bam ra Rahul Gandhi Congress leader ne recha gai zai sa gai de lei ze du kacheu lei. Zai Indiaram ge Reserve Bank of India, RBIme ne rangkâng changna mi leisi dei ngga ra hangge chang dibe ziegene State Bank of India, SBIme ne sa ze rangkâng changna mi leisi hiak zai deposit tew ra hangge ze mi gu mâ du documents zai identity proof ze nang mak lei ze kacheu lei. Zai RBI, Reserve Bank of India ne rangkâng changna mi leisi ze circulation gene luton ra hangge tettibe kepeikeu hezie 19 rimai ge kam gai de lei, zai aize kelo ze wangchang ra de lei ze sa lei. Zai ai rangkâng changna mi leisi bank ramme ge hiak ra hangge mi gu documents du nang ma, zai mai kat ge zai lo kat ge ai changna mi leisi rangkâng hiak ra hangge chang 20 runne hiak dau dui lei ze kacheu de lei. Zai Reserve Bank of India ne sa ze wang dai rabe hechitkeu hezie 30 tingkum 2023 riâ ai rangkâng changna mi leisi ze teita tew dui lei ze kacheu de lei. Kagene hechitkeu hezie 30 tingkum 2023 suage ai changna mi leisi rangkâng ze bank ge deposit tew gai ni zai hiaktua zai teita tew ni lei mak ti zai na chipau changna ai changna mi leisi rangkâng ze mâ tau hangge ga du de lei ze kacheu lei. Aigene namai kepeikeu zie 22 tingkum 2023 hemamai tingchua kedeirei nsa paube za luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine ze tuâ de lei.